Buju buset, ini bocah jam segini masih tidur juga, orang tua udah mau keluar kerja. Kurang ajar banget ini bocah ya. Ya gini masih tidur juga ini bocah. Sep, Sep, bangun. Deng, apa sih, Ba? Orang lagi tidur. Bangun-bangunin, Ba, orang enak-enak tidur, mimpi ini. Wah, elah ini bocah dibangunin sama orang tua jauhnya begitu. Sep, Asep, bangun. Kalau kagak bangun, gua terbalik ini balai nih. Bangun dah lo. Bangun. Buset, bener-bener nih bocah ya. Dibangun-bangun kagak mau bangun. Gua terbalikin juga nih balainya nih. Asep, bangun. Bangun, gua terbalikin nih. Gua terbalikin nih. Bener-bener nih, gua terbalikin lo. Gua terbalikin lo. Kurang ajar banget lo. Ngapa sih, Ba? Orang lagi tidur enak-enak dibangun-bangunin, Ba. Orang lagi mimpi kawin apa? Enak-enak mata lu bejat lu. Wah, ya gini baru bangun, ngorok lu gedein lu. Gimana mau sukses lu? Wah, ya gini baru bangun lu. Deh, malam aja habis sholat tahajud, be. 1000 rakaat. Ganggu, bae. Biar katanya lu sholat tahajud 1000 rakaat tuh, tapi kalau lu nggak usah diam aja di sini, lu nggak bakalan datang lu rezeki. Oh, jadi setahu banget aki-aki ya. Ya, ini bocah malam balikin. Udah sekarang lu cari kerja lu, merah dari rumah lu. Gua mumet banget ngeliat muka lu. Kerja-kerja apa kek di luar lu? Kuli-kuli macul kek, kuli manggul kek di pabrik sono. Alah jadi anak lu kagak ada bantu-bantunya sama sekali sama orang tua lu. Molor mu kerjaan lu. Dasar lu. Orang tua dia ngomel-ngomel lu. Aki emang dasar. Enak tidur. Buset. Siapa sih yang minum itu di mari ya? Kurang kerjaan banget. Deh. Mana gue ya? Bingung banget lagi gue gak ada tujuan. Mana lagi gue? Penting kok pergi gue. Ya anak doinya molor mulu, boro-boro kan bantuin orang tua. Beli gas aja sampai dewekan ini begini. Gua mau beli gas, beras gua kagak punya ini. Duit cuma segini-gininya ini, ada 20.000 ini kagak cukup ini. Ada yang gua panen lagi nih. Ada barang bagus ini. Ada orangnya kagak ya? Ada orang apa kagak? Gua bawa. Gas gua kemana ini ya? Tadi gua taruh di mari nih. Kemana tabung gas gua ya? Aduh. Ilokan ya ada yang maling ini. Aduh, siang-siang ini berani bantu maling. Aduh, duit segini-gininya kasih hilang, beras kagak punya. Aduh. Nggak tahu gua ke warung nih, kali aja bisa ngutang. Di rumah domelin mulu. Kerjaan susah banget hari gini. Ada kerjaan gue nyogok, gue nyogok. Apa-apa duit, apa-apa duit. Tawan kita lagi butuh duit, malah diminta duit. Bener-bener gue mah. Susah banget cari kerja hari gini ya. Wah, kebetulan itu ada si Asep. Gua suruh dia ah. Kali-kali aja dia mau. Sep, Apa? lu mau duit gak? Gak mau duit mah. Nah, pas banget. Apa? Nih, Lu jualin tabung gas gua. Bagaimana? Lu mau nggak? Lah, ada komisinya kagak, Bang? Tenang aja masalah komisi mah. Ntar komisi kita bagi dua. Yang bener apa? Lah, udah serius nih. Kalau lu bisa lakuin sekarang. Wah, urusan jual ngojol mah gua bisa, Ya Bang. udah beres, ayo. Gua bawa nih ya. Iya, udah Gua angkat cepetan. nih. Oke, gua tungguin di sini ya. Boleh. Harus beres. Biar berhasil ini. Nah. Lumayan. Kalau kejual nih. Gua dapet duit cuma-cuma. Po, ayo ngejual gas ini, Po. Lah, gas siapa emang? Lah gas aja, Po. Masa gas orang? Emang mau dijual berapa duit? Lah pakai Po, ini Po lagi butuh banget duit ini kayak harga-harga biasanya orang jual. Bentar ya, gua ngambil dulu duitnya. Iya, ah, buruan ya. Nih duitnya. Ya, makasih Po ya. Ya. Lah itu gasnya bawa kemana? Iya lupa Po. Ih, gimana sih lu mah? Tuh, Po. Ya udah makasih Po ya. Ya. Ah ya, gua dapet duit. Tidur. Tidur mulu lo, Bang. Nih, nih. Bagaimana? Nih, udah gua jualin. Laku nggak? Tenang aja, Bang. Urusan jual menjual mah nih, gua jagonya. Buset. Jangan nggak usah meragukan. Mantap juga lo. Masih meragukan aja gua. Ya udah sini duitnya. Nih. Nah, Tapi kenapa? jangan lupa komisinya, Bang. Ya ilah inget aja lu. Udah gampang sini ntar gua duit, Bang. Ya udah tenang aja nih. Nih buat lu. Ya. Widih, makasih Bang ya, makasih banyak Bang. Ngomong-ngomong gua balik dulu nih. Balik. Gua masih ada urusan. Kalau buru-buru amat. Ya udah. Udah, oke? Ya udah, ya udah. Besok kalau ada lagi, tenang aja. Ayo siap, Gua siap. suruh lagi lo, oke? Ya, oke, siap. Tuh HP lu, Bang. Jangan lupa, Bang. Oh, iya. Itu Bang ya. Udah ya. Oke. Lumayan gua udah Lumayan duit. ini gua. Ah, gua juga balik ah. Udah dapet duit ini gua. Ngapain gua di sini mulu? Po, Po. Ya, ada apa, Bang? Mau ini, Po, mau ngutang beras sama gas, boleh kagak, Po? Ngutang beras. Nggak ada ah. Lagian tadi juga si Asep udah pada ngejual itu. Gas tuh, gasnya juga masih ada di pojokan. Barusan tadi Asep pisan. ngejual gas. Iya. Nih gasnya tuh. Aduh, bener-bener tuh bocah ya. Suruh keluar nyari kerja, emang ngejual gas gua. Awas tuh bocah ya, ketemu gua becek lu. Pokoknya pulang kagak gua tanya lagi, gua bandem langsung di bocah nih. Kurang ajar banget ya. Suruh nyari kerjaan malah gas gua dijual orang mau diisi. Aduh, bener-bener mana bocahnya nih ya? Lumayan gua dapet duit ini. Mana gua ngarep-ngarep duit ini. Lah, mana udah ada di luar bahaya noh. Udah tahu aja dia kita megang duit banyak ini. Dari mana lu? Lah, dari luar. Ngapain dari luar lu? Nyari duit, Be. Lu jangan pura-pura bego lu ya. Lah, ngapa? Lu kan yang ngejual tabung gas gua ke warung ke sono. Tabung gas. Tabung gas yang mana, Be? Tabung gas yang mana, tabung gas yang mana lu? Lu kan yang ngejual tabung gas tadi di warung. Warung siapa? Tadi itu gua mau ngutang gas, mau ngutang beras kagak dikasih, ternyata lu ngejual gas ke tukang warung. Tukang warungnya bilang sama gua. Berarti gas yang tadi gua jual itu gasnya babe ya? Dasar kurang ajar. Ampun, Be. Ampun, Be. Ampun, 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 Be, ampun.